Assalamu alaikum warahmatullah, añí Ekramullah. Aziya 27 tarík Novembor 2024, buidbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Kemot asé dé Rohingyar racén baráibolla elan goijjé Doin Koriyaye. Bangladecót góledde Rohingyare din bodin wafes foóñsai der Bangladecór BGB ye Arkanot. Arkanor Tendoi cóorot militari kaunsilor hámela, decíttar moot. Doin Koriyat asé dé Cainar embasidoror ofisor muúntun hórtal Bormar decíttar. Hóboror tofsil. Bangladec Kos Bazar Rohingya rifujir kemot asé dé Rohingya ókkololla sóiyi torof loi aró racén ókkol barái dibolla buli Doin Koriyar zimmadaror torofottún elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana kemot asé dé Rohingyalla 2 miliyon Doin Koriyattún modot gorí zadde. Yíanore yó Doin Koriyar hókumotor zimmadar Bangladecót asé dé íbar torofottún elan goríyore aiccé. Bangladecór toita hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunusor zimmadar hísafe adai gorí aiyédde Muhammod Jasim loiyóre Doin Koriyar embasidor loiyóre Dhakar mazé mocuwara gorí aiccé dé. Íbar mazé hár thaimor mazé Rohingyar fúañti Doin Koriya táki zaibo dé yíanore yó elan goríyore aiccé. Kemot asé dé Rohingya ókkolore ek mace ekzonor fice 12 dholar gorí di zaile yó sámme aró barái dibolla buli Doin Koriyar torofottún WFP r hañsé elan gorí aiyédde. Yíanor fúañtiyana WFP r torofottún ó hár thaimor mazé Rohingya racén baráibolla buli kucícot asé dé yíanore yó WFP r zimmadaror torofottún elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañtiyana 80 miliyon foijjonto thiañ ókkol ladde yíanolla buliyóre sámme baráibolla WFP r torofottún kucícot asé dé yíanore yó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé Doin Koriya embasidor riport. Arkan raijjot becá-becí ocánti ókkol óiyoré aiyédde yíanolla buli Rohingya ókkol din bodin Bangladecór ékule faraibólla buli kucíc ókkol goríyoré ailé yó Bangladecór BGB r torofóttun dóriyoré wafes foóñsai dedde yíanoré Rohingyar torofóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Arkanor Mondu cóoror Mangla hoóde yíanor mazé becá-becí Rohingya ókkolóre wafes foóñsai diyóre aiccé dé yíanor fúañtiyana Novemboror 24 tarík raitor 8 bazi giyói dé thaimor mazé 12 zon foijjonto Rohingya Manglattún Bangladecót gólibolla buli kucíc gorí aiyédde thaimor mazé Bangladecór BGB r torofóttun Rohingya úinoré dóriyoré wafes foóñsai dedde yíanor fúañtiyana taráttu becá-becí thiañ yó hóros óiyoré nize honóboitta zangán basaibólla Bangladecór ókule faraibólla kucíc gorí aiyédde thaimor mazé Bangladecór hókumotor torofóttun dóriyoré wafes dedde yíanolla buli Rohingya ókkol Arkanor mazé becá-becí ocántit asé dé yíanoré yó Rohingyar torofóttun becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Ar dhákor torofóttun kissú Rohingya Bangladecót foóñsedde thaimor mazé Bangladecír dó kissú manúic ókkol mili zuliyoré Rohingya úinoré ocánti ókkol diyoré aiyédde yíanoré yó Rohingya ókkolé becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Rohingya riport. Arkanor Tendue cóoror mazé asé dé Tengkudung hoóde fara yíanor mazé militari kaunsilor torofóttun jet plane loiyoré hámla ókkol goijjé dé íbar mazé 18 bosór no fura dé endilla gura fua ekzonor moot ói aiccé dé yíanor dó tin zonó becá-becí noromor hálahali loiyoré gáil ói aiccé dé yíanoré Tendue cóorottún elan goríyoré aiccé. Novemboror 24 tarík biínna 11:30 bazedde thaimor mazé militari kaunsilor torofóttun jet plane ókkol loiyoré kemor mazé hámla ókkol goijjé dé yíanolla buli decíttar moot ói aiccé dé yíanor dó decíttar lustan ói aiccé dé yíanor dó decíttar górbari yó lustan ói giyé dé yíanoré yó decíttar torofóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor bútore militarir torofóttun jet plane ókkol loiyoré din bodin becá-becí hámla ókkol gorí aiyédde ibár mazé decíttar lussanor lastat foóñser gái dé yíanoré decíttaye becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanor fúañti aná. Tendue cóoror mazé Mog bagi ókkolór torfóttunu din bodin gáñthi ókkoló kobza gorí aiyér dé yíanoré yó AA r torfóttunu elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé DMG report. Doin Kuriyar mazé asé dé Bormar decítta húdune Nowemboror 24 tarík 2024-or hálotor mazé Doin Kuriyat asé dé Cainar embasidoror ofisor muúntun zaiyóre Bormar decítta ókkol hórtal goijjé dé yíanoré Doin Kuriyar hókumotor zimmadar uddú Bormar decítta ókkolé elan goríyoré aiccé. Cainar embasidoror ofisor muúntun zaiyóre hórtal goijjé dé éçe elan gorí aiccé dé ki hoilé Caina hoóde dec yíane becá-becí militari kaunsiloré becá-becí modot gorí zar, zoldittú zoldi modot gorá bondó goró, decíttare becá-becí ocánti ókkol der, ocánti diyé dé éçe furafuri Caina sát asé hoiyóre Bormar decítta ókkolé señáfiya gorí aiccé dé ibár mazé elan goríyoré aiccé. Zoldittú zoldi Bormar mamalaré hól goríbolla dec duniyair torfóttun tíyaiyóre ham gorí za foredde thaimor mazé Cainar torfóttun militariré modot goríyoré becá-becí bol di zadde yíanoré Bormar decítta ókkol hórtal goijjé dé éçe elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé The Arakan Express News Report. ARC Newsore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre dehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.